Aallarteqqippugut aasiit, friskiunerpaalluta. Hii! Nikueriarluta, tamatta. Qaa. Aallartippugut. Isiginnaarluarisi. Ullumikkut aasiit aallakaatitsineq aallarterigalerpoq. Ja. Ullumikkut takunaarisak. Tassa aajuku sakkutuaraatigut, takkua tassa paarsisoraagut. Qimmiaraatigut. Qimmiaraatigut paarsisoragut. Suna tamarmi ajunngitsumik ingerlanniassammat. Nick. Nå, ajunngilaq. Nå. Sapaatip akunnerinnanngorpoq. Ha? Suna? Valentinsdag. Nå, ja. Ussi. Valentinsdag immaqa takutilaarumaarparput suliortoqarsinnaanersoq. Tassa ilinniartuinnaagaluarluni soorlu. Ila. Imaanngilaq qaaqqusinissamut immaqaluunniit arlaanneriartornissamut killeqartoq. Suna tamarmi killeqanngilaq. Hej, uanga nammineq killilersuisuuvugut, mand. Hej. Nå. Nå. Adam Evani aasiit takusussavarput. Taava aamma kortfilmiunani ullumikkut. Aap. Sketchit, tassa imaattut assigiinngitsut pingasut naatsuaqqat ataasinngorlugit, ilivitsunngorlugit. Takutissavagut. Pissanganaq. Taakku qujanartuupput. Ja. Adam Evani. Oqaluttuarusuppi massakkut suna sammineqassanersoq. Ja. Adam Evanip tassa ilisaritinnikuuaa Kam, tassa Kaluinnik aliortukkanillu minguiaasartut. KAM, Kam. Tassani suleqataa, suleqaterpassuisa ilaat. Ullumikkut pulaartussaavoq kinami taavaana. Taava naluara oqaatigisaarinngilara immaqa suna eqqartussaneraat. Ila. Taamaakkaluartoq tassa taanna ullumikkut pissanganaqutaasinnaavoq. Diskotekerfigitipputit. Malugiviuk? Ja. Torraasa. Adam Evan ullumikkut Kam Madsen pulaartorissavaa. Tassa Kam Madsen pulaartorissavaa. Kam Madsen. Lungu, ajunngilaq. Ui. Ajoquserpakkilli aasiit. Naamik tassaana takussavat. Pisoqarnermut piffissaq kingulleq. Suuteqarpit? Tuakka. Takujumaarpagut. Takulaarumaarpagut. Ilisimasassat nutaat. Pisariaqartitat. Ilisimasagummi tassa killilerneqanngisaannarput. Kam Madsen ajunngilatit. Ilaana. Ajunngitsunnguuvunga. Naamik tappavani avannaani qanoq ippa ilagut. Ajunngitsorsuupput. Maani, illersuarpugut. Maani Marmornip sunaaffa persarigaanga. Aja. Susoqarami. Siullermik paasigakku Marmornip malersorujoorsimagaanga. Ukiut kingulliit naallugu, naalliulluta. Taava tumikka malimmagit skuukka ikuallappakka. Taamaalillutalu aamma kingullermik takuuk nutsat nassaarakku. Suunuku. Sissuerlugu ammarniaqinagu. Maani misileraavinni makkua tassa atortukkat. Misileraaviit assut kusanartumik. Atorniaqinagit aajuna pissanganartoq. Taa. Takulaarlara. Takuat. Soorlu. Tassani paasiniajuleriga qinnutigaluariga naalagaataartarpoq oqaluttuutilaarsinnaannginneraaga sunaanersoq taanna eqqaartutaava immaqa oqariartuutaanngilaq. Naamagukku, naamasinnaavat amarsuarsunnittoq. Tassa naamala imaappoq, ajortuminngaanneerpoq. Arlaannik isumaqarsimassooq. Taanna qularinngikkiga ajortuminngaanneersoq kisianni una qanoq-issaaq. Ilisaraara. Ilisarnarpoq. Tipaa malugisarpara. Tassa. Kam. Kam. Ilisarnartorujuuvoq. Taava. Atuakka qupperariarukkit immaqa paasinarsissaaq. Uangana sungatittarnerpaaq allaannginnami inersut. Taamaatarsinnaavoq kisiat una takulaariarlugu. Allattaasitoqaq qanganisarsuaq. Aajuna. Tipaan alfabet. Taakkua 1500-kkunni pilersinneqarsimapput. Qaamanerlunngikkukku 1518-imi taakkua. Aap. Aarimmi. Aa, nej. 1531. Ajunngilaq. Aap. Taava takullualaariarlugu. Tassa. I. I-tornilik. Aap. I-tornilik. Uanga isumaqarpunga katersortariaqassagitit nassaaqqissagaluaruit. Pissanganaqaaq. Suu. Kam qujanarsuaq. Qinoqatigiissaq. Soorlu ajortoqartoq. Ajortoqarpoq. Kuulumaat nalunngiliuk? Kuulumaassuaq. Aa. Kuulumaammi oqarniariartutit malugaara kiarulussuaq isugutak. Aa. Kuulumaat. Soorlumi Kuulumaat naapereernikuullugu. Naluttarfimmiuvoq. Anisikkiartortariaqarpat. Anisinnikuunnginnakku. Angerlartikkiartoruk. Uanga angerlaqqittariaqarama. Kam qujanarujussuaq. Allinnguarlu. Atuakkat aamma qupperarumaarpakka. Torrak. Taamaappat Kuulumaassuaq utaqqilaarli. Qujanaq. Ilagualuugooq. Oqarfigissuakka. Iluasaaratik. Aap. Ingerlalerama. Bye. BII. Kuulumaassuaq sunaaffa suli. Maamornimi. Kammaassinni Pajuk, ha? Hej. Imaallaat paasivara tassa Kaluinnik aliortukkanillu minguiaasartut. Taamaassi. Peqatigiiffianni. Madsen. Madsen. Allanik aamma peqassaaq. Hej. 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 Kingullermik atseratsigu naasuutinngorput. Ja. Blanca Flor. Kuisikkami, isumaqarpoq. Ila. Kuisikkami atserparput Blanca Flor. Naasumma. Isumaqarportu. Naasut kusanartoq, qanormaa? Blanca isumaqarpoq qaqortoq. No. Spanskisut, ila. Taava naasoq qaqortoq. Blanca Flor. Hvid blomst. White flower. No. Isumaqarpunga massakkut illit issiajunnaarlutit imertilaassagit naasuutinnguarput. Kingullermik imerterakku. Piareersinikuuvunga. Okay. Nikuilaartarluta ilaanni iluaqutaasarpoq. Okay, okay. Soorlu. Ja. Illimma ugguuna imerterruusaannarulertaa kisianni ugguuna imertigassaas uffa. Naa, isigisaqanngilanga. Naa. Uanga sequngerlunga imertertarpara ilikkarnikuugakku, ila uanga imertertuaannarakku. Jep. Ilaannikkut. Ataaseq feriarama naasunngukkulu toqusimasut allaffiit. Taanna ilumoorpoq. Ila. Feriareerlunga uternilerpunga naasut toqungasut. Feriallaraanni. Feriartarama makkua. Imaattoq. Uanga feriassaavissorluta qasugara naasulluunniit eqqaanut ajorpakka. Massakkut atuassaanga? Naamik, uatsit, uteqqilaat. Massakkut atuassanngilatit. Illit uku tre sketchit amarlulluta, ha? Imaattoq takusinnaavara ilaa massakkut tuilu aamma allannguunereernikuupput. Taava uku soorlu qernertuugamik soorlu. Malunnarpallaarnermi. Ja, soorlu naagummi malunnarpallaarnata soorlu. Taamaammat soorlu qernertut iluaqutaasarput. Ima uanga taamaammat uneqarlunga soorlu. Taava malunnarpallaassanngilaq kiinara. Oh my God. Nå, sketchit pingasut, tassa assigiinngitsut naatsuliat. Assigiinngitsut. Soorlu assigiinngitsut naatsuliat pingasut. Ataatsimut. Kapaasinarpa? Tusaanngilakka illumikkama eqqarsaatikka. Heja. Tassami ilaa soorlu pujoq, putsoq, qanormaa, putsoq. Putserpoq ilaa. Qanormaa oqartutit ajunngilaq. Putsuk. Naamik, assigiinngitsut pingasut. Assigiinngitsut. Assigiinngitsut pingasut. Tut, tut. Aallakaatitassiaq takulaassavarput ataatsimoortut. Qaa takusi. Hallo. Alle frisk fyr? Ja. Ajoranimi, naak. Orteqattaannguaq. Fjernsynikkut malinnaaneq. Uagut. Ha? Ja, ilumoorpunga. Tassa taamaappilaappik aakkulluunniit ortsi. Tassa. Moolertulluunniit qaqugukkullu malinnaaffigisat. Moolertoqarpaluppunga aasiit. Ja, ja. Kamala orseramut taqqilaarit. Naamik, aap, orserama, utaqqilaarit. Luksus. Yes! Ej! Tullia? Hej. Tikillugu. Atsana. Maani suliffissarsiorpugut suliffeqarfitsinni. Illit suna angunikuusannik tulluusimaarussitsiginerpaaviuk? Assigiinngillat tassa imminut tulluusimaarutigisuarneq. Nuummi uunga illoqarfinni pingaarnerpaaq. Jeg kan snakke dansk. Taava qangami aamma ullut 14 suliinnavippunga. Tassami weekendini freertarlunga. Takkuttuaannarpoq. Suna suliffeqarfimmik tunniussinnaaviuk? Tassa piumassuseq kalaallisut qallunaatullu oqalussinnaaneq. Taava sinneri tassa apeqqutaavoq piumasaqaat. Sooruna suliffissarsiorpit? Tassami sulisariaqarpugut. Taava soorunami akiligassaq akilertariaqarpoq. Anaanani suli ineqarami soorlu ikioqatigiippugut. Taava sunngiffinni aamma soorunami feestitaarneq tassami kammalaatigut ilaat suliffeqannginnatta taava. Suna tamarmi akitsorulorneq tassami. Suna tamarmi akeqalernikuugami. Tassami soorunami. Inuuniassagaanni sulisariaqarpoq. Okay. Nå. Uterfigeqqikkumaarpatsigit, qujanaq takkukkavit. Ila. Tullia. Hej lækre. Oqaaseqalit taarsigassaapput. Iggoraarsuup man. Kaa, qannarsuaq vakaaruluullaraangama fiaruloorluni naalagaaruloortoq. Total angutipalaaq, qanoruna eqqarsarsimasunga angutaatitaarilerakku. Amiilaarn uanga qimaruluulerpara, ilumut qimaruluussavara humoq. Humoq. Katikkumavakkit. Qaa, illit ingilaarniaruk massakkut. Tusarnaassavat. Atualerama massakkut. Nå, sketchit taakku pingasut. Naatsukullaliaat pingasut. Issiarusuppit? Naa, uanga atuassunga. Allagarsiassaqarunarput. Aana. Takuuk. Katipi ilua. Tamakku eqqartornani. Nå, aat. Taava. Piareerpit? Aap, aat, imaassaangaas. Aamma uteqqakkit. Ima, qanormiusaarnit? Ilumut taamaanna. Soorlu inuusuppalaaq soorlu. Taamaanna ajorpunga. Aap, piareerpugut. Hej, Senior Wow. Nuummi ornittagaq kammagiinniit KNR-mut pulaaratta qujanaq. Nuannisaqaagut paasisaqarluarlutalu. KNR-mut pulaaratta paasisarput qanoq aallakaatitsisarnersut raatiukkut TV-kkullu. Soorlu oqalukkama allanut unartaa soorlu matoqqagat. Aatsaat aap. Aallaqqaataaniilerpiuk? Naa. Pulaarnitsinni nuannarinerpaavarput ilissi Senior Wow-ikkut aallakaatitsisarfissinniikkatta naapillusi. Nuannerpusi aamma qillannguatut oqartaleratta smoke. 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 Taava smokemik oqareeraangatta illartarpugut. Pulaaratta qillannguaq naapikkusutsigalugu sunaaffa sulisut tammaagaat. Taamaallaat atisaat takuagut. Qilanaarnaq aallakaatitseqqinnissarsi. Ajunngikkisi, pulaarnitsinni assigut marluk ilannguppagut takuniassagassigit. Inussiarnersumik inuulluaqqusalluta Kammagiimmiut Nina, Karina, Camilla aamma Noah sulisullu. Ai. Anas. Illit una takussaviuk? Takussavarsi. Tassa assinnassiussisimapaarma. Aa. Ai, tassa aajukua. Ja. Ajunngilluinnartoq, tassa taakkua nuanniikkamik. Ila sunaaffa alakkaasuttaa tuaviinnut aqqusaarnitsinni. Ulapilluta aqqusaarnitsinni taava haluupallullu. Nuannivikkamik. Ila. Eqqaamallugu ilissi aamma. Ukua Noakkut Kammagikkormiuninngaanneersut, Nina, Karina, Camilla aamma Noah. Sulisut peqatigalutik aamma allagaqarsimagami. Ilissi aamma allagaqarusukkussi uagutsinnut tikilluaqqusaavusi. E-mailerput tassaavoq. Wauwau, aajusaq. Wauwau. Aajusaq KNR.gl. Aajusaq. KNR. Naggat. GL. GL. Wauwau, aajusaq, KNR naggat GL. Kalaallit Nunaat. Okay. Nå, sapaatip akunnera qaangiuppat Valentinsdag. Yes. Susoqassagamita pissanganaq qilanaarpugut. Ila. Oqaannarsinnaavunga maanga soorunami imaanniakuinnaattunga. Kikkummita pilluarsuarluta soorlu Valentinassap soorlu rumarsuarluta. Ai, ilikkagaqarama. Qanorooq. Soorlu ilaa imaalisaraluarta, una ilannguteriasaarlugu. Taava qanoq isumaqarluni. Nå. Aamma taanna una naallugu eqqartorneqarsinnaavoq qanoq isumaqarnersoq, kisianni eqqartussannginnatsigu. Sapaatip akunnera tulliani, februar 14-ianni tassa Valentinap ulluini. Valentinsdag. Takoqqikkumaarpugut. Uku aamma bye, Sauna. Bye. Imaappunga bye. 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 Isaasalerlugu bye. BYE. B. Qaa, tassa. Yes. Torrak, bye.